Kodi Mukukonzekera Christmas. Kodi ino mungaimbe nawo Salimo 57. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Kodi inuyo muli ready mungaimbe nawo Salimo nambala 57. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Mateyo chapter 2 ndime ya 21 kenako 24 mpaka na 27. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, si munthu aliyense umangonditi Ambuye Ambuye amene azalowe mu ufumu wakumwamba ayi, koma azalowe ndi wochita zimene Atate anga akumwamba afuna. Munthu aliyense omva mawu angawa nkumawagwiritsa ntchito amafanafana ndi munthu wanzeru amene adamanga nyumba yake pa thanthwe. Kudagwa mvula, misinje idazaza, ndipo chimphepo chidaza nkuomba pa nyumbayo, koma sidagwe chifukwa chakuti adayimanga polimba. Koma aliyense wongomva mawu angawa osagwiritsa ntchito ali ngati munthu wopusa amene anamanga nyumba yake pa mchenga. Kunagwa mvula, misinje idazaza, ndipo chimphepo chidaza ndikuomba pa nyumbayo, ndipo inagwa. Kugwa kwake kunali koopsa. Mthenga wa Ambuye, ulemu kwa Ambuye Yesu Khristu. Kodi mukukonzekera Christmas? Kodi mukukonzekera Christmas? Mawiki amene awawawa mawiki 4 okonzekera Christmas, timakambirana kumbindikiro kuti ngati munthu kufuna kuti Mulungu akusegulire kapena iweyo madalitso ako aseguke, chinthu nambala 1 chimodzi mwa zinthu zimene ukuyena kupanga iwe ndi kumatha kukhala munthu oziwa kukonzekera zinthu. Osamakhala munthu otutumukira zinthu, koma uzikhala munthu amene ukutha kuona kuti mawa ndipanga chani, nkuja ndipanga chani, chaka cha mawa ndipanga chani, mwezi wa mawa ndipanga chani, ndikumakonzekereratu. Sunga zaje Christmas usanakonzekere. Zosatheka. Sunga zapange chisangalalo cha Christmas usanakonzekere. Chifukwa chona kuti pa Christmas tikuyenera kuti tizasangalale mwatanthauzo. Komano mukuziwa kuti ngakhale amwenye mulimbimu ayamba kale kukonzekera Christmas, ayamba kukagula zibaluni zoti anthu azagule, ayamba kukagula zichani zoti anthu azagule. Kodi kumene kukonzekera Christmas? Kumene kukonzekera again, kumene kukonzekera malonda. Pa Christmas azangokhala nawo, koma iwo cholinga chawo ndi kugulisa zinthu. Koma inu ndine amene tikufuna kuti moyo wa Yesu Khristu ukhale ndi tanthauzo mwaife, kodi tikukonzekera bwanji? Koma usanayankhe munthu kuti kodi ukukonzekera bwanji, ukuyenera kufunsa kaye kuti kodi ukukonzekera cho ndi chani, ukukonzekera chani. Mmene tikunena kuti Ambuye Yesu akubwera pa Christmas akuzatani, zimenezo tinaziyankha kumbindikiro kucha. Ino ndine sitifuna kuti Christmas izangokhala chikumbuso choti Yesu anabadwa. Ino ndine tikufuna kuti Christmas ikhale zenizeni, ikhale zenizeni zondichitikira ine lero. Choncho kodi Yesu Khristu akubwera mwa mtundu chani, ndipo akubwera ngati ndani, ndipo ife pomulandira timulandire bwanji? Yesu Khristu akubwera ngati nyenyezi yolondolera. Monga anzeru akumawaja anasata nyenyezi kusata kukafika kumene kuli mpulumutsi. Yesuyo ndi amene ali nyenyezi yathu yotilondolera pa moyo wathu. Kodi mukonzekera bwanji kuzayilandira nyenyezi imeneyi? Yesu Khristu akubwera ngati kuwala kuunikira mapazi athu. Kodi kuwala kumeneku muzakulandira bwanji? Yesu Khristu akubwera ngati bread wa moyo, akubwera ngati chakudya chopasa moyo. Kodi muzachilandira bwanji chakudya chimenechi? Yesu Khristu ameneyi akubwera ngati choona, kodi muzachilandira bwanji choona chimenechi? Yesu Khristu ameneyi akubwera ngati kankhosa kochosa machimo aziko lapansi, kodi muzakalandira bwanji kankhosa kameneka? Mawu amene tawerengaja akunena kuti si onse amene amangoti Ambuye Ambuye, Ambuye Ambuye amene atakalowe mu ufumu wa Mulungu. Ndipo pano tikunena kuti si onse amene akunena kuti Ambuye Ambuye, Ambuye Ambuye amene atamulandire Yesu Khristu. Kumulandira Ambuye Yesu kukupitirira kungonena kuti Ambuye welcome, Ambuye ndakulandirani, tamulandira Ambuye. Kumulandira Ambuye Yesu kukupitirira pamenepo.
iniyo taganizani mutakhala kuti mulendo wafika kwanu kuti akafika pona kuti kukhomo kuja anandilandira bwino, kodi ndiye kuti atangotengera kuti mwamuza kuti takulandirani takulandirani bwerani kuno takulandirani? Ayi, atengera zimene inu mwampanga mmene mwamulandira. Mutakumusekerera, mutakumuza kuti takulandirani, kena kumuza kuti takulandirani, khalani padoti apo sikutakanena kuti mumulandira. Ayi, chifukwa cha zimene mwampanga, chifukwa cha zimene mwampanga. Choncho kumulandira Ambuye kudzatheka pamene mwapangapo kanthu. Mukapangapo kanthu pamene Ambuye zanene kuti ndalandiridwa. Nchifukwa chake tu pa word made flesh timana mobwereza kuti member wa word made flesh asamangolekera pona kuti ndalandira mawu, ndamva mawu, liya mutiponyere ulaliki, ya tifuna ulalike. Word made flesh silekera pamenepo. Word made flesh imana kuti mawu aja walandira wapanga nawo chani. Walandira mawu aja wapanga nawo chani. Chifukwa chona kuti ukuyenera upereke report ya zimene iwe wapanga nawo mawu aja. Nchifukwa chake timanena kuti gululi timalisegula. Ncholinga chona kuti inuyo mukalandira mawu aja mubwerere muzanene kuti kodi mawu mwapanga chani. Chimawu pa ine ndi chimene akunena mu uthenga wabwino chicha kuti inu ndine tizakhala ngati anthu opusa. Ndibwereze zimene anena Ambuye Yesu, aliyense amene pagulu pano amangolandira mawu andi kumaunjika kaya umaunjika kwani, iweyo ndiwe munthu wopusa. Ndiwe munthu wopusa. Chifukwa chona kuti uli ndi chuma chimene wachilandira koma sukuchigwiritsa ntchito. Moyo wako na upotoka, moyo wako na usayenda bwino, koma zokuthandiza kuti upange zolongosoka wazisunga zili mu flash zili phwi. Pamene ukanakhala kuti zimene zija ukumazitenga ndi kumaziyesera, ukumazitenga ndi kumazigwiritsa ntchito, ukanakhalano munthu wochenjera uyu amene akunena kuti wamanga nyumba yake pa thanthwe. Olokutakhala kuti kwabwera mvula, olokutakhala kuti kwabwera chivomerezi, olokutakhala kuti kwabwera chani, akuti nyumba ija sigwa chifukwa kuti anayimanga polimba. Koma polimba pokuti palimbe ndiye kuti ukalandira mawu aja uwagwiritse ntchito. Ukalandira mawu aja uwatenge ukachite apply pena pake. China chilichonse chimene munthu sukuchipangira practice chimafa. Pachifukwa chimenecho kuti Ambuye Yesu aziwe kuti mwamulandira, akuyenera azaone china chake chooneka ndi maso. Mtima wanu ukuyenera kuvomera kumene kunde kukonzekera kuti azaone kuti inuyo mwamulandira, azaonera kuti akakulondolera ni njira iye monga nyenyezi, nkukuzani kuti njira ndi iyi, inu musamakalowere kwina, musamakalowere kwina. Pamene taone kuna kuti uyu tuwandilandira, akazaona kuti iyeyo ngati nyenyezi wakuwalirani kuti ndi uku, inu simukulowera kwina. Akaza kuonani kuti iyeyo ngati kuwala wakuunikirani, inuyo simukuitenga nyalija ndi kuithimisa ndi kumayenda mu mdima. Akazaona chimene chona kuti wakuunikirani ndi mawu ake, inu simukuithimisa nyalija ndi kumayenda mu mdima. Kulitu anthu amene amavinikira dala Bible lija ndikusankha kumayenda mu mdima napita uko. Gulu lake ndilijamana kuti inetu chikhristu chindita kuchivula, ndita kuchisiya, ndisiye chikhristu cho apo ndipange za iwe. Ndi anthu amene kuwala kuja akulandira ndikukatenga poto ndikuvinikira ndikumayenda mu mdima. Ngati inuyo Ambuye Yesu atazaona kuti akakuunikirani monga mene Mulungu anamuunikira Yosefe, usansiye mkazi uyu. Yosefe ndikuvomera. Kodi inuyo akakuzani kuti usasiye akaza kwaja, inu simachivinikira chimenecho ndikuti kuti ine ndikunsiya? Ngati inuyo pa moyo wanu muzavomera kuwala kwa Yesu Kristu ndikuti mwamulandira. Koma nthawi iliyonse imene mukukana malangizo ake, nthawi iliyonse imene mukukana mawu ake pakusapanga zimene anakulangizani, mukunkana iyeyo, simunamulandire. Yesu ndiye bread amene anasika kuchokera kumwamba. Akazakhala kuti inuyo siku lililonse mukumakhala ndi njala yomvesera mawu ake, siku lilonse kukacha mukumanyamula Bible lanu ili ndiwerenge Bible, siku lilonse simukufuna kuti mpaka likalowe musanagwire Bible lanu, azaziwa kuti mwamulandira. Azaziwa kuti mwamulandira.
ngati siku lilonse mutazapange chizolowezi chomapita ku mapemphero, siku lilonse kupanga chizolowezi chopita ku misa, azaziwa kuti mwamulandira. Chifukwa chona kuti simunangonena ndi pakamwa, koma pali china chake chooneka ndi maso chimene inu mukupanga. Ambuye Yesu ndiye choona. Ambuye Yesu ndiye choona. Inuyo mukamva kanthu ndikukhala ndi chidwi chopita kwa Ambuye Yesu kuti mukamvesere kuti kodi Ambuye Yesu anati chani, nanga ndamva zija ndi zimene akunena Ambuye Yesu kodi zikufanana pati, ndi kuti mwamulandira. Mukapanga chizolowezi chomachita compare zimene mwamva kupita m'Baibulo mucha. Mukakhala ndi chizolowezi chona kuti china chake chikakuchitikirani kunja uko, inu ndikubwera ku nyumba kwanu ndikukanyamula Baibulo lanu kuti muone. Nzijatu Ambuye Yesu anena pa Mateo 5, munamva kuti anthu akale aja anawuza mwakuti chabwino, koma ine ndikuwuzani kuti mwakati. Kusenzera kuti munthu uzikhala ndi chidwi chochita choyerekeza zimene unauzidwa unamva kunja uko, ndi uziziyerekeza ndi zimene Ambuye Yesu akuwuza, ndi utenge zimene Ambuye Yesu chakuwuzazo. Mukazipangira chizolowezi chimenecho choti mukapita ku ntchito china chake chakuchitikirani, mukapita ku chigayo china chake chakuchitikirani, inu ndikubwera ndikusatenga Baibulo lanu kuti nditawerenga kuti Ambuye Yesu akuti chani pa nkhani ngati imeneja, ndi kuti Ambuye Yesuyo mwamulandira. Ambuye Yesu ndi kuti mwamulandira. Inuyo mukakhala okonzeka kulola kuti Yesu azilowa ndi kumasesa nyumba mwanu, sakramenti lakulapatu limenelo. Chifukwa unena kuti Ambuye Yesu ndikankhosa kuchosa machimo anthu, ndiye mukazakhala kuti mwamulola kuti azilowa nyumba mwanu, mumtima mwanu, ndi kukasesamo, ndi kuti mwamulandira. Koma ngati mutamuuza kuti Ambuye takulandirani pa Christmas pano ndalandira Ambuye, koma ndikumusiya panja osamulola kuti alowe mumtima mwanu akasesemo, simunamulandire. Apa kwa ife amene tili akatolika mbawene pali sakramenti lakulapa. Muzaziwa bwanji kuti Christmas mwamulandira Ambuye Yesu? Muzaziwa kuti mwamulandira Ambuye Yesu ngati mutapange chiganizo, ndipo ngati mutazipange lizoti muzipita kukalandira sakramenti lakulapa. Chifukwa iyeyo ndi kankhosa kochosa machimo aziko lapansi, ndipo iye amakhala kukudikirani. Ngati inuyo mulibe chizolowezi chimenecho chomasesa mtima wanu, muziwe kuti Christmas ikubwerayi kwa inuyo si Christmas koma ndi sadaka. Ena muja sadaka, sikuti muja Christmas ya muja sadaka. Chifukwa Christmas ndi kuti mwamulola Ambuye Yesu kuti alowe azisesa mumtima wanu kuzera m'masakramenti amene anatisiyira. Pa chifukwa chimenecho aliyense amene akuziwa kuti akufuna mulandire Ambuye Yesu mwanjira zimenezi, kodi umulandira bwanji? Chifukwa chene kunena kuti mukuyenera kuti ngati mtima wanu ngati inuyo mungathe kuimba nawo Salimo 57. Salimo 57 ndime ya 7, 57:7 akunena kuti inu Mulungu mtima wanga wakonzeka, ndithu mtima wanga wakonzeka. Mtima wanga wakonzeka, ndithu mtima wanga wakonzeka. Kodi inuyo mtima wanu, kodi inuyo muli okonzeka kuimba nawo Salimo imeneyi? Kodi mukayene kuti mtima wanu wakonzeka kumusegulira ziseko Ambuye Yesu kuti alowemo? Kodi mtima wanu wakonzeka kuvomera kumalandira sakramenti lakulapa pafupi? Kodi mtima wanu wakonzeka kumalandira malangizo anzanu akakulangizani popanda kuakwira kapena kuakwenya kapena kuanena kuti inuyo simandifunira zabwino kapena kuatukwana? Kodi mtima wanu wakonzeka kuchivomera kuti muzipita kuchalichi siku lina lililonse? Muli pafupi ndi chalichi koma simpitako. Kodi mtima wanu wakonzeka kuti muzipemphera mamauli wonse, mazuloli wonse? Kuti mungaimbe nawo Salimo 57:7 kuti mtima wanga wakonzeka Ambuye, mtima wanga wakonzeka. Kodi mtima wanu uli wokonzeka kuti ukauzidwa choona uzichiweramira choona chija, uzichigonjera choona chija? Kapena mudakalibe ndi mtima wena kuti ine siningalakwe? Mwakuti olo aliyense atakuwuzani choona mmakhala kukonzeka kuchikana choona chija ndi kuchikhwachakwachaso ndi iye mweyo amene wanda choonacho. Ngati mtima wanu suli wokonzeka kupanga zimenezo, simuli wokonzeka kumulandira Ambuye Yesu, ndipo simumulandira. Muzadya sadaka malomo kudya Christmas. Salimo 57:7 inu Mulungu mtima wanga wakonzeka, ndithu mtima wanga wakonzekadi. Kodi niyo mtima wanu ukukonzeka? Kodi mtima wanu wakonzeka kuti uzimvesera zimene Ambuye Yesu amanena ndi chidwi ndi kuzipanga?
kapena mungoyenda nawo nyengoyi, mungoyenda mpaka tizafike pa Christmas. Tikakambatuza kumulandira Ambuye Yesu, nkhani yake sina, kodi mtima wanu wakonzeka. Mtima wanu wakonzeka kugonjera, mtima wanu wakonzeka kuphunzira, mtima wanu wakonzeka kuti upangiza nyuwani. Ngati mtima wanu ukukana, ngati mtima wanu ukukana zonse zija, inuyo ndithu simuzakonzekera kulandira Christmas. Ngati mtima wanu ukukana, mtima wanu ukukana kuzuzulidwa, mtima wanu ukukana kuzidwa nzeru, mtima wanu ukukana kulondoleredwa, ngati mtima wanu ukukana zonse zija, ndikuti mtima wanu sulokonzeka. Ngati mtima wanu ukukana kuti musiye machimo ena ake, ngati mtima wanu ukukana kuti musiye mayendedwe yanu ena ndi ena, ngati mtima wanu ukukana ndipo wangovomera kuti chimene ndili ine ndi chimenechi, ngati mtima wanu ukukana, ayi, mtima wanu sulokonzeka. Pachifukwa chimenecho simuzalandira Ambuye Yesu, simuzalandira Ambuye Yesu. Mutha kukamva mawu ake mukatenga mukasunge, mutha kukamva mawu ake mukatenga mukakumbule, mutha kukamva mawu ake mukatenga mukakundike. Mapeto zonsezo nyumba yanu izagwa. Ikagwa muzagwizana ndi Ambuye Yesu kuti inuyo ndinu munthu wopusa. Munthu wopusa amene ngakhale chuma unali nacho koma sunafune kuti umange nacho nyumba yako. Timauzana pa Word Made Flesh pano, chimene Mulungu wakupasani musachiumire kugawana ndi azinzanu. Pomaliza ndipemphe pano onse amene anapita ku mbindikiro wa Word Made Flesh kuti mupeze nthawi pa grupu pano pompa mugawane ndi anzanu zimene munakatenga ku mbindikiro. Mugawane ndi anzanu pa grupu panopo zimene munakatenga ku mbindikiro. Mwanjira imeneyo ndikuti mukugwirisa ntchito, mukupanga chinake chooneka ndi chuma chimene munalandira. Mulungu amphamvu zonse, tumizani mwana wanu Yesu Khristu, ndipo ife tikumudikira, tikumukonzekera kuti mitima yathu ikilidiyoko ikulakalaka kuwera kwake. Tikuzindikira kuti akalowa mtima mwathu, ifeyo kusintha kwathuko kuti pangisa kuti moyo utizimva kukoma. Sikani kumwamba kwa Ambuye, ifeyo tikudikirani. Mutiruse m'maukapolo osiyana-siyana kuti timveso kukoma kokhala ana ake a Mulungu. Tupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu, amen. Ndakuthokozani abale, tiyeni tikonzekere Christmas. Munali ndine Elizeyo bambo Nthalika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu.